Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи амилаҭ интеллектуалтә ҿиара афонд ахаҭарнакцәа идикылеит. Жәлар реизара изаамҭанытәу аилатәараҿы аиҭакрақәа алагаланы ирыдыркылеит хаҭалатәи атәанчахәы зауа рзы азакәан апроект. Атәыла ахада иԥшәмаԥҳәыс Аелита Ахиба ахәыҷқәа дрыдныҳәаларазы ашколқәа дырҭааит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа амилаҭтә интеллектуалтә ҿиара Урыстәылатәи афонд ахаҭарнакцәа идикылеит. Ақыҭанхамҩа, аҵарадырра, акультура ирыҵаркуа апрограммақәа ирымоу ахархәара иалацәажәан аиԥылараҿы. Афонд адиректор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Наталиа Попова ахада изеиҭалҳәеит аилазаара имҩаԥнаго аусура атәы. Излазгәалҭаз ала, афонд аус рыцнауеит Урыстәыла еиԥш аусеицура иазыхиоу егьырҭ аиҩызаратә тәылақәагьы. Сельское хозяйство — это отрасль важная и в Российской Федерации, и не менее важная у нас здесь, в Абхазии. После туризма это вот второй акцент мы делаем на сельском хозяйстве. И, конечно же, те показатели, которые у нас были в советское время по выращиванию культур, особенно цитрусовых, они в советский период превышали в 4-5 раз. И деревья у нас уже устарели. Поэтому всё, что вы говорите, это очень интересно. Всё, о чём вы говорите, не просто может быть, оно должно быть применено здесь в отношении особенно цитрусовых культур. Там, где мы можем практически не сталкиваться с конкуренцией, абхазские мандарины — это уже не просто сельхозпродукт, это элемент культуры, бренда, настроения. И мы будем дальше действовать в плане переноса интересных идей в практическую плоскость. Имҩаԥысит Жәлар реизара изаамҭанытәу аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы рыдыркылеит. Аиҭакрақәа алагаланы аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит хаҭалатәи атәанчахәы зауа рзы азакәан апроект. Иара убасгьы адепутатцәа аҵыхәтәантәи аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа ртәанчахәы ашьҭыхра азҵаара. Аилатәара аҟынтәи Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Асессиа аилатәара иалагаанӡа Жәлар реизара адепутат Кан Кәарҷиа адепутатцәа рахь ажәалагала ҟаиҵеит, иааираны иҟоу асессиа аилатәараҿы Пицундатәи аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭа азҵаара аратификациа азыруаанӡа иалацәажәарц азы. Иара иҳәеит иҟоу апроект ахәҭаҷқәа аиҭакрақәа алагалахар, ари азҵаара дшадгылоу атәы. Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит, ари азҵаара ажурналистцәа алмырхәӡакәа аилацәажәара шымҩаԥырго аганқәа зегьы ишырзыӡырҩуа. Анаҩс асессиа аусура хацыркын азакәантә актқәа аиҭакрақәа ралагаларала, урҭ рзырхан аинвестициатә еиҩызара. Адепутат Бадрик Ԥлиа иҳәеит, аилак аусураҿы ари азҵаара ишахәаԥшхьоу, уи апроект иалнаршоит хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа еизҭактә хықәра ҳәа ақәҵо анаплакқәеи аинвестициатә программала русеицура ҳәа азгәеиҭеит адепутат. Ари ҳазныкымкәа ҳазлацәажәахьоу азакәануп. Ҳадҳкыларазы аҳәара аколлегацәа рахь иҟасҵоит, иаанарԥшуеит ҩба-хԥа ИП ҳәа изырҳәома, ООО ҳәа изырҳәома, рҽааидкыланы аинвестициатә проектқәа рхы аладырхәыртә иҟалоит. Убри рхы аналадырхәо, 15 шықәса, зегь реиҳа еиҳаны 15 шықәса ирҭагӡаны иаадырԥшуа апроектқәа роуп. 15 шықәса анынҵәалак, нас уи ахеилакқәа хаз-хазы еиҭарак ишыҟаз еиԥш иаанхоит. Адепутатцәа ахәаԥшит иара убасгьы азакәантә актқәа, аинвестициатә еиҩызара ахылаԥшра аҭаразы азакәантә актқәа аиҭакрақәа ралагалара азҵаара. Арҭ аҩ-закәанкгьы аиҭакрақәа алагаланы аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы еицҿакны адепутатцәа ирыдыркылеит. Иара убасгьы Жәлар реизара адепутатцәа ахәаԥшит аиҭакрақәа алагаланы актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит хаҭалатәи хаҭалатәи атәанчахәы зауа рзы азакәан апроект. Уаҟа иазгәаҭоуп хаҭалатәи атәанчахәы зауа зыԥсадгьыл аҿаԥхьа зҽалызкааз. Уахь иаҵанакуеит Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа, актәи агәыԥ аинвалидцәа, иара убасгьы аҭынч ԥсҭазаараан аҳәынҭқарра ахьчаразы ааха зауз актәи агәыԥ ирыҵаркуа атәанчаҩцәа. Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Анри Барцыц иҳәеит атәанчахәы 2000 мааҭ ишацло, уи алагьы есымза 12 000 мааҭ аԥара шроуло. 2013 шықәса раахыс урҭ акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа ртәанчахәы шьҭыхмызт, иҳәеит Барцыц. Адепутатцәа ирҳәеит ари азакәан апроект ишадгыло, аха атәанчахәы фонд ахыдҵа азынамыгӡар, адотациа ахьынтәиҟаҵатәу иазхәыцтәуп ҳәа азгәарҭеит дара. Ари азакәан апроект адепутатцәа зегьы еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы адепутатцәа ахәаԥшит хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа ртәанчахәы 2000 мааҭ рыла ашьҭыхра. Ари азакәан апроект адепутатцәа зегьы еицҿакны аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизара аилатәараҿы ирыхәаԥшын иара убасгьы аҿкы чымазарақәа раанкыларазы, аиммунопрофилактика аҟаҵаразы азакәан апроект. Ари азакәан апроект ҳажәлар ргәабзиара иазырхоуп. Алаҵа ҟаҵатәу иҟаҵатәыму досу иара ихала иӡбоит, аха ҳара уи аус еиҿаҳкаароуп. Ҳажәлар ргәабзиара зегь раԥхьа игылоуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Ари азакәан апроект иҵегь аус адулатәуп ҳәа азыԥхьаӡан актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Асессиа аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра аԥасатәи ахәаахәҭратә центр «Континент» амца акит. Араион аиқәырхаратә гәыԥ аиҳабы Давид Бганба адырра злаҟаиҵо ала, амца арцәаагатә машьынақәа хәбеи аиқәырхаратә гәыԥи ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ иаҭааит. Уи аамҭазы ахыԥра зегьы амца иамҽханакхьан. Аиқәырхаҩцәа ирылшеит амца аанкылара. Адырра злаҟоу ала, ари ахыбра акәша-мыкәша акгьы аахама иоуит, абылра зыхҟьаз макьаназы еилкаам. Иҳаҩсыз асабшеи амҽышеи рзы иҟаз амш цәгьа аԥхасҭа маҷымкәа иҟанаҵеит Гәдоуҭа араион аҟны. Еиҳарак уи ианырит афымца анхамҩа. Ирацәоуп икаҳаз ашьаҟақәа, иара убас зымчхара ҳараку афымца цәаҳәақәа аҵлақәа ахьрықәҳаз иахҟьаны ауааԥсыра алашара рыҭара аамҭала иаанкылан. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит ақыҭақәа Лыхны, Дәрыԥшь, Хаԥсҭам, Гәыӡырхәа, Калдахәара, Бармышь уҳәа рҟны. Иазгәаҭатәуп аамҭа кьаҿк иалагӡаны еиуеиԥшым амаҵзурақәа еиҿкаарыла аус ахьыруаз иабзоураны амш цәгьа шыҟазгьы ахҟьаԥҟьақәа ԥырхит. Иахьа ҳкорреспондент дзыҿцәажәоз Гәдоуҭа араион афымца анхамҩа аусбарҭа анџьныр хада Денис Ажьиба иажәақәа рыла, дара ирылшо зегь ҟарҵоит иаарласны ауааԥсыра афымца рыҭаразы. Убри азы аус руеит абригадақәа ԥшьба. 23 майнинг аппарат ԥшаан Аҟәа араион аҿы. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциеи рҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭа аусзуҩцәа аоперативтә информациа гәаҭараан Аҟәа араион Ешыра ақыҭан уаҩ дахьнымхо, аха ахьчагақәа рыла еиқәыршәаз аргылараҟны ирыԥшааит амайнинг ферма. Аҳәынҭстандарт аусзуҩцәеи дареи афымца лашара аҟынтә иаҿырхит акриптоԥара рҳага аппаратқәа 23 цыра. Амаругақәа зтәыз Арӡынба Лиана Заур-иԥҳа лганахьала административтә ршәара мҩаԥгоуп. Ирыԥшааз амаругақәа астандарти ахархәаратә атехникатә хылаԥшреи рзы аилак ашьҭаҵарҭахь инагоуп. Гәдоуҭа Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҟны иаадыртит аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз араион иалҵыз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа руада. Иара убас Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны иҭахаз руада. Аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа рсиа иахьа уажәраанӡагьы ҭоурыхла еиқәыршәаны иҟаӡам. Аԥсны ҳаԥсадгьыл еиӷацәаны ҳәа ирӡыз рсиақәа зегьы цәыргаӡам, иҳәаӡам шаҟа аамҭа ҵхьоугьы. Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи иалнаршеит Гәдоуҭа араион аҿы еиҳаракгьы ақыҭақәа рҟны асиақәа реиқәыршәара. Иаадыртыз амузеи азал ҿыц аҟны ицәыргоуп 1136, 1132 шықәсқәа рзы идырӡыз Гәдоуҭа араион иалҵыз аԥсуаа рфотосахьақәа, дара ирызку аматериалқәа. Амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа иазгәалҭеит уи аинформациа иҵегьы шхарҭәаахо. Ҳара иалхны иҟаҳҵеит абарҭ, аинтеллигенциа, Аԥсны аҳәынҭқарра ахадараҿ усҟантәи аамҭазы аус зуаз, зыбжьы гоз, ираҳауаз ауаа зегьы. Уи, аԥхьа иеидаҳкылазоуп. Сиала еиқәыршәаны, ҳара убри, шәахьыҩналоу ауадаҿы иҳаргылоит ашәҟәқәа реиԥш иҟоу, 300-300 зку афотоальбомқәа ҳәа изышьҭоу, ижәбо ауадақәа амебель азааихәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа. Аамҭа еиқәаҵәақәа раан аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа ҭаацәаныла еиқәырхуан. Ас еиԥш агәаҟра ду зхызгаз ируаӡәкуп Жәандрыԥшь иалҵыз Иорданаа рҭаацәа. Абиԥара иатәыз ԥшьҩык аишьцәа Алықьса, Игнат, Евстафи, Анатоли Иорданаа ирхарамкәа ахара рыдҵаны иҭадырхоит. Иорданаа рхы иадырхәоз аҩнымаҭәақәа ҳамҭас амузеи иарҭеит урҭ рҭынхацәа. Арепрессиақәа раан иҭархаз Анатоли Иордан иԥҳа Ирина еиҭалҳәеит лаб иҭоурых. Лаб Анатоли Москва аенергетикатә факультет аҟны аҵара иҵон. Аԥшьбатәи акурс аҟны дтәан Нестор Лакоба ианидиҵа Риҵатәи амҩа аргылара анапхгара аиҭарацы азы. Уи анаҩсгьы уажәы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы игылоу аиҳабыра рыҩны аргылара анапхгара аиҭон. Уи иашьа иԥа Владимир Иордан иакәзар, ахыбра зыргылоз дыруаӡәкын. Дорога была построена за 3 года. Нестор Лакоба очень переживал, сам приезжал, смотрел, как идёт строительство. Дорога была построена, папа рапортовал ему, и папу перевели потом в Сухум. И мне сегодня неприятно слышать, когда экскурсоводы говорят, что дорога на Рицу была построена всем Советским Союзом. Дорога на Рицу — это детище Нестора Лакоба. Дорогу на Рицу строили абхазские инженеры и рабочие окрестных сёл. Иорданаа фба-бжьба ҭӡа роуп иахьа Жәандыԥшь инхо. Аха адуцәа ирзырҳәаз ажәа иахьагьы иаанханы иҟоуп, Иорданаа дуқәа ҳәа. Ари акрызҵазкуа ус дуӡӡоуп, ари акрызҵазкуа ҭоурых дуӡӡоуп. Аԥсны Асовет мчра аагаразы Иорданаа Игнат, Евстафи, Алықьса, Қәҭиа, Хәаҭхәаҭ, абарҭ зегьы ирылшоз ҟарҵеит. Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь Аԥсны Нестор Лакоба иарӷьа жәҩаны иҩагылаз, абарҭ абра икыду ижәбо ҳҵеицәа хазынақәа зегьы қәрала иреиҵыз 35 шықәса зхыҵуаз ажәлар раҳы ҳәа дандырӡуаз, абас еиԥш аихьӡара дуӡӡа аазырԥшыз ажәлоуп. 41-тәи, 45-тәи ашықәсқәа раан Иорданаа Асовет ҳәынҭқар аиқәырхаразы быжьҩык ауаа аибашьра дуӡӡа иалаӡит. Аҩбатәи азал рызкуп Гәдоуҭа араион аҟынтә Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз, иҭахаз аибашьцәа. Иааизакны 2365-ҩык араион аҵеицәа аибашьра ду аҟнытә изымгьежьит. Урҭ рфотосахьақәа, рысалам шәҟәқәа, рымаҭәа уҳәа амузеи аҟны ицәыргақәҵоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны афырхаҵарала иеибашьуаз, Сталинградтәи ажәылара иалахәыз, гәымшәарыла Павлов иҩны зыхьчоз Алықьса Цыгәба иашьа иԥа Игорь Цыгәба еиҭеиҳәеит уи иҭоурых. Абри 1942 шықәсазы ииҩыз ауп, маи мза, ари Сталинград днеиаанӡа, усҟан иара дхәын, дырхәын, абра иануп, урысшәала нас иҩуан, иашьцәа, иаҳәшьцәа зегьы рзы асалам шәҟәы, нас ранили меня 12 мая в левую ногу и в правую. Нас аибашьра зегьы абаниҵоз, иҟақәаз зегьы асалам шәзынасшьҭуеит зегьы иҳәан, ари абольница дҭан Ворошиловград. Убри аамышьҭахь ауп данақәшәоз Сталинград, Дом Павлова. Ара Дом Павлова аҿы, абра Павлов ихаҭа, абра иҳамоуп ианҵаны, ибзианы ижәдыруеит, нас Facebook-қәа рҿы ижәбахьеит, Павлов ихаҭа дықәгылан ианиҳәо, амилаҭқәа зегьы рыӡбахә иҳәоит, аха уа 26-ҩык аибашьцәа ахьыҟаз зегьы рыӡбахә имҳәаӡеит. Ари Цыгәба далкаангьы иҳәеит. Иара аибашьраҿы дпулемиотчикын. Пулемиотчик дусҭандаз, уи аибашьҩы зегьы ижәдыруан. Абри ашәҟәқәа рҿгьы егьаџьара ирҳәо исаҳахьеит сҩызцәа. Абри аибашьра иара Дом Павлова анҵәоз, последний строчил пулемиот Цыгәба ҳәа ашәҟәқәа ирынҵаны ирацәаны избахьеит, исаҳахьеит. Убас ауп ҳара ибиографиа иаҳдыруа. Аиԥыларахь ааԥхьара змаз аҭоурыхтә ӡыбларақәа ирықәыршәази Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәызи рҭынхацәа ҭабуп ахырҳәаауан агәалашәара ахьыдмырӡуа. Алика Ҭырԥшьԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Аҟәа ақалақь ахԥатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада иԥшәмаԥҳәыс Аелита Ахиба. Ҵаҩыцыԥхьаӡа ахамыхаақәа рзылшеит, ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Сара издыруеит ари аныҳәа шәшазыԥшу. Шәҭаацәа ргәы шәыладууз, шәеихьӡарақәа иреигәырӷьалааит, лҳәеит Аелита Ахиба. Дорогие дети, хочу вас поздравить с наступающим Новым годом! Вы все любите этот праздник, и поэтому по устоявшейся традиции взрослые дарят детям подарки, поздравляют. Поэтому моя семья вас тоже хочет поздравить, вручить сладкие подарки. Я хочу, чтобы этот Новый год принёс вам мир, добро, много радости, много радостных событий, больших и маленьких, из которых состоит счастье человека. Пусть ваши родители вами гордятся, радуются, пусть вас минуют все болезни и невзгоды. Мы, взрослые, сделаем всё, чтобы как-то вам в этом помочь. И надеюсь, следующий год будет для вас очень счастливым, мирным и замечательным. Я вас всех люблю. Аҵаҩцәагьы рысас иааиуа ашықәс ҿыц лыдныҳәало ашәҭқәа ҳамҭас илырҭеит. Аԥсны Ахада иаԥшәмаԥҳәыс иара убас ахаамыхаақәа рзылышьҭит Тамшьтәи ашкол, Калдахәаратәи, Очамчыратәи ашкол-интернатқәа, Аҟәатәи алицеи аҵаҩцәа, ДЦП ахәыҷбаҳча ааӡамҭацәа. Ахәыҷқәа ирзыԥшу рацәоуп арҭ амшқәа рзы. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит Островски ипиесала иқәыргылоу аҩымҭа «Асҭыԥҳа» аԥхьарбара. Режиссиорс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Ахәыҷқәа рзы аспектакль мҩаԥыслоит хәымш инеиԥынкыланы. Раԥхьатәи амш шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ахәыҷқәа ирызку ақәыргыламҭақәа есымша даҽа знеишьак рымоуп. Изызҳауа аҿар рхәыцшьа, урҭ иаҳа ргәы иақәшәаша иазхьаԥшны ауп Аԥсуа театр актиорцәеи арежиссиорцәеи апиесақәа шықәдыргыло. Узыршанхо ари ақәыргыламҭа асҭыԥҳа илызкуп. Дарбан хәыҷу асҭыԥҳа илмеилаҳауа, лара лҭеиҭыԥш, илыхәмаршьа ихәнахыртә еиԥш иналыгӡоит асцена иазааԥсо Есма Кәыҵниаԥҳа. Сара ари арольгьы сыхәмархьан бжьышықәса раԥхьагьы, уажәыгьы ус сыхәмарратә еиԥш аҭагылазаашьа сауеит. Аԥхьаӡа инсыдыргалаз, нас, иаҳагьы иҵегьы сқәыԥшын, нас, аха, нас, исықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Лара асҭыԥҳа хәыҷык маҷк дыхьшәашәап ари Островски испектакль, иара ипиесаҿы, абзиабара лыздырӡом, маҷк хәыҷык лара дыԥхашьаҩуп, нас абзиабара лҭаауеит, ауаа реиԥш, нас, дҟалоит. Асҭыԥҳа, ари Островски егьырҭ ипиесақәа иреиԥшым алирикатә ҟазшьеи афантастикатә цәаҩеи змоу рҿиамҭоуп. Аспектакль ахҭыс мҩаԥысуеит амифологиатә аамҭақәа рхаан. Аҵаа бабадуи ааԥыни ирхылҵыз асҭыԥҳа илызкуп ақәыргыламҭа. Аҵаа бабаду иҭахуп бзиа иибо иԥҳа сыла ихҟьоу абнаҿы игылоу ахан аҿы дынхаларц. Ан ааԥын лакәзар, илҭахуп лыԥҳа ауаа дырыланхозар, дшәаҳәо дкәашо лаамҭа лхылгаларц. Зегьы рҭыԥ иқәнаҵоит асҭыԥҳа лгәаҿы зҭыԥ ылызхыз абзиабара. Арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа убас илыӡбеит, аҵыхәтәаны асҭыԥҳа Островски иҿы дзыҭоит, дыԥсоит. Ҳара дҳархынҳәит. Ҳусура ҳаҿижьҭеи нас мызкы ҟарҵоит ушьҭа, сгәы иаанагоит ахәаԥшцәа ибзианы ирыдыркылап ҳәа, аныҳәа рзыҟаҳҵап ҳәа. Ахәыҷқәа, хәыҷгьы дугьы, бзиала шәаабеит, шәааҳаԥхьоит ашықәс ҿыц алакә ашҟа. Аԥсуа театр актиорцәа рыхәмарреи, ԥшшәы рацәала ухызхуа адекорациақәа рҽыԥсахреи, акостиум заманақәеи уҳәа, арҭ зегьы ахәыҷқәа ныҳәатә гәалаҟазаара рнаҭон. Ақәыргыламҭа иахәаԥшуаз ахәыҷқәа џьарак атәара рцәуадаҩын. Ихәмаруаз актиорцәа ирыцклаԥшуан, аӡәы данықәгьежьаауаз, дара арччон. Ашықәс ҿыц иазкны ажәеинраалагьы ҳзеиҭарҳәеит. Зны ҭаацәала ҽан бзиала, нас ҳанҭыҵ мышьҭа бзиала, аҳауа шьаша иалазҳаша, аԥсадгьыл бзиа иагызҳаша. Сара хәыҷбаҳча Ҟалак сааит, асҭыԥҳа саиҭахшәа. Ақәыргыламҭа «Асҭыԥҳа» ахәыҷқәа рзы Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥыслоит есымша аԥхынҷкәын 30-анӡа. Иқәдыргылалоит мышкахьы ҩынтә, асааҭ 12 анаҩс асааҭ 14 рзы. Шәааццакы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷтәы ансамбль «Абжьыуаа» Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконкурс-фестиваль аҿы иреиҳаӡоу аҳамҭеи еиуеиԥшым аноминациақәа хԥа рҿы адипломқәеи анашьоуп. Аӡбаҩцәа ирыдгалан 70 рҿынӡа Урыстәылеи иара убас егьырҭ атәылақәеи рҿынтә аномерқәа. «Абжьыуаа» ари аицлабраҿы инанагӡеит зынӡа ԥшь-номерк, Москва ақәгыларазы ҷыдала убла хызкуа амаҭәақәа ӡахын. Абри атәы ааицҳауеит ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Ҭемыр Ҭыҩба. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп уахынла, иара убас адырҩаҽны шьыбжьонынӡа ақәа леиуеит аҳаракыратә ҭыԥқәа рахь ақәабаа асабаа, ашьхарахь асы. Аҳауа аԥхарра уахынла 1-6, ҽынла 6-11 градус, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.